Шупашкарти 43-мӗш шкулта вӗренекен арҫын ача тем пысӑкӑш кавӑн ҫитӗнтернӗ вӑл 60 кило таять. Ҫамрӑк пахчаҫӑ тӗлӗнтермӗш ҫимӗҫе мӗн акса тата шӑварса туса илнӗ Диана Иванова ыйтса пӗлчӗ. Мӗнле те пулин пысӑк пахча ҫимӗҫ ҫитӗнтерес килчӗ, каласа парать Федор Матросов. Ҫамрӑк пахчаҫӑ кавӑн суйласа илнӗ. Пӗрремӗш хут 2018 ҫулта акса пӑхнӑ. Ун чухне 20 тата 40 килоллӑ ҫимӗҫсем туса илме пултарнӑ. Унтанпа вӑл хавхаланса кашни ҫул ӗҫленӗ. Кӑҫалхи тухӑҫ вара уйрӑмах савӑнтарнӑ. Пысӑк кавӑн ҫитӗнтерес тесе Федор ятарлӑ вӑрлӑх туяннӑ. Вӑл йӳнӗ мар, сакӑр ҫӗртен кӑларнӑ. Ҫапах та тӑккаланни ахаль пулман. Пахча ҫимӗҫ чӑнах та тем пысӑкӑш ҫитӗннӗ. Ытамласа илме те май ҫук. Тавра виҫсен 2 метр таран. Пахча ҫимӗҫе пӑхмасан вӑл ҫакӑн пысӑкӑш ҫитӗнеймӗ. Малтанах вӑрлӑх уйрӑм савӑтра вӑй илнӗ. Ҫу уйӑхӗн варринче калчана теплицӑна куҫарса лартнӑ. Вӑл мӗнле аталаннине Федор ятарлӑ дневникре ҫырса пынӑ. Ҫамрӑк пахчаҫӑн вӑрттӑнлӑх пур иккен. Икӗ эрнере пӗрре кавӑна вӑл курӑк чейӗпе шӑварать. Ҫакӑ ҫимӗҫшӗн питӗ усӑллӑ, хӑвӑртрах ӳсме пулӑшать, тет. Теплицӑра тата тепӗр кавӑн ҫитӗнет. Ӑна кӑшт каярах татса илме палӑртаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех Федор йӳҫӗ кӑшман, кишӗр ҫитӗнтерет, вӗсем те пысӑк пулаканнисем. Унсӑр пуҫне хӗвел ҫаврӑнӑш туса илет. Вӑл ҫӗр ытла вӑрӑ акнӑ та халӗ ҫын ҫӳллӗш пулнӑскерсем пуҫӗсене усса лараҫҫӗ. Мӑнукӗн ӗҫченлӗхӗпе уйрӑмах кукамӑшӗ савӑнать. Валентина Ивановна ун валли ятарласа теплица уйӑрнӑ. Тен, унта вӑл хӑяр-помидор туса илӗччӗ. Ҫапах та мӑнукӗн кӑмӑлне, ӗҫлес туйӑмне малти вырӑна хунӑ. Тӗлӗнтермӗш кавӑна вара тӑвансем хушшинче пайлама палӑртнӑ. Федор ҫакӑнпа чарӑнса тӑрасшӑн мар. Ҫитес ҫул тата пысӑкрах пахча ҫимӗҫ туса илме ӗмӗтленет. Шкул пӗтерсен те арҫын ача малашнехи пурнӑҫне ҫӗр ӗҫӗпе ҫыхӑнтарасшӑн. Чӑваш Ен кӑларӑмӗллӗ Диана Иванова, Игорь Ульянов.